لنا وحده الحاره الزين وحده النضره. وانا نقول لكم اليوم راني مخلوع تلمسانيات معملت تفهمت مع مو اللوتيل، قلت له اعطيهم غير قهوه بالحليب ولا لاتاي، حتى السكر جابتها معاها من فرنسا للجروب. اي اختها ديك زمزم اللي قلت لكم صانعه في الغربيه وفي الطورنو وفي العصاره، شوفوا زيفطت لها في النقا. ما عندي ما نقول، كل شيء منقي ومنظم وبلاستيفي. زيفطت لها شهر قدام لا توصل تلمسانيه هنا، اختها زيفطت لها من البلاد في الشحن في الكونتينر، وقالت المول لوتيل اعطيهم غير هذا. تعرفي من ذاك يبس يقعدوا مساكن 10 دقائق باه مساكن مع اللي معنا غير شوابين وما عندهمش الفوم، وكاع مساكين يقعد 10 دقائق باه ينتفخ باه يقدوا ياكلوا مساكين. وما انا هادو ماشي سنيه قلحتهم. تعرفي نهار الاول انقرض لي شويه لاباري انقرض، شتا نقول لكم؟ ايه ما يقدلها غير اللي خلقها، كل شيء دايرت له حساب. وزادت اختها زمزم معاونتها، قالت لها اجي نقول لك ما تضيعش تينا اختي شريهم لي بدعيات وانا نعاونك في الاتو. ربي خلص الدنيا راها مخلصه، دم فوادها وهي تجيب لهم العصاره. علاه ربي يبغي؟ ربي ما يبغيش المنكر. انا شوفوا انا من داك الهم والطبع راني غير بالعصير فغي جو هاكاك والنظره والحال بارد. وقالت له ما تخليهمش يخرجوا لا تيغاس باه ما يوالفوش. علاه؟ انا مخلصين ما جبتناش باطل سي طرو، حسبي الله ونعم الوكيل. هاد الجوامع تخرجوا فيها. السلام عليكم. ولا بغيت غير نخبركم على حاجه، الحاجه اللي راها جايبتنا في الجروب ركبتنا في البيس ورانا كاع حارقين البيس، وقالت لنا خلصوني انا ودروك راها تطلب في ربي باه الكونترولور ما يطلعش. هيا هادي نورمال، ما عندنا لا كارطا لا تشيكي لا والو. وقالت لي اعطيني الدراهم تاع التشيكي، هيا انا نعطيها الدراهم تاع التشيكي وكون يطلع الكونترولور ويدير لي مخالفه يدير لي خطيه خلصها هي. فيفا تركيا، هضركم الجن اللي يعجنهم ويعجن ابني عمهم. يا ربي كون غير ما يطلعوش لي كونترول راني خايف. بدي صباح تعطينا القهوة ناشفة بالعصارة ودار وقت ما كاش تيكي تاع البيس، ولا هذا فواياج ولا هم هذا جابتنا طباخينة. حسبي الله ونعم الوكيل. برديانا ويا لا طلعوا الشرطه وداوني هكا كي جرجروا فيا للمركز. يا ربي تخلص يا ربي لا سمح لا غفران. اوني دانا موسكي دو احمد فاتح لو بروفيت صلى الله عليه وسلم il avait dit un songe comme quoi il y allait avoir un homme qui allait ouvrir la première mosquée à Constantinople. Voilà, c'est celle-ci. Et sa tombe, elle est là. Il y a le mausolée de Ahmed Fatah. Donc, quand même, le Meglou'a raha djibna, n'hargou le bus, ça quand même rana n'dou menha faïda fiddin. La yirham maldiha ou jazaha allahu khairin. Rabbi khalli halna. Dire les économies fait déjeuner ou fil, ça quand même t'wari l'naddin. Il wari l'ha jinnah ou l'khair. السلام عليكم. السلام عليكم. انتم السابقين واحنا اللاحقين. هادو الجنود تابعين هذا احمد سليمان احمد فاتح باردون سي غيريي سي eux qui ont ouvert la ville de Constantinople. Voilà. Et lui son mausolée sa tombe regardez elle est là. Et là c'est les c'est son armée. Voilà, ils sont tous enterrés ici mashallah. Voilà. ما شاء الله اللهم بارك الله يرحمهم الله يرحمهم ويلحقنا بهم مسلمين ان شاء الله يقتلنا مع الابرار
ويعجلنا من الراشدين يا رحمن ويا رحيم. Et là, je vais vous montrer carrément la tombe. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Voilà. Voilà, ici, c'est carrément la tombe. Voilà. De Ahmed Fatah. Masha'Allah. Voilà, c'est carrément le mausolée. Voilà, donc je voulais que vous bénéficiez de cette découverte, mes frères et sœurs. Voilà. ربي يرحمه ويوسع عليه الدائمه ويلحقنا بهم مسلمين يا الله. C'est lui qui a fait Futuhat al-Islam ici. C'est lui qui a ramené l'islam ici à Constantinople. Donc Istanbul qui avant s'appelait Constantinople. Voilà, donc mais c'est y a ce des qu'on gens m'a dedans. Ouais, ouais, ouais. On peut rentrer. Oui, bien sûr. Ouais. Voilà, c'est ce qu'on nous a appris. Voilà, barakallahu fikoum. Nous sommes devant la tombe donc de Ahmed Fatah. Voilà. Regardez le mausolée, la tombe, elle est magnifique. Voilà, je voulais vous faire profiter de cette découverte. Masha'Allah. Rabbi Rahmah. Oui, la Hagna Bihon Muslimin, Inch'Allah. Ya Rab. Tiktena ma'al Abra. Ou Terzoukna Hissin al-Khatima, Ya Rab. Pour terminer la visite maintenant, voilà, là nous avons la tombe de l'épouse de Ahmed Fatah. Donc, voilà. Assalamu alaikum. Voilà. Donc, on nous a dit, après je ne sais pas si c'est vrai, qu'il y a l'épouse et les enfants. Voilà. Donc, voilà. C'est des gens qui ont travaillé pour l'islam, les Nasruddin, les... Voilà. Alhamdulillah. Je vous souhaite à tous d'avoir un jour la possibilité de faire ces visites. Voilà. Alors, nous, Masha'Allah, avec Haja, on a eu la possibilité de visiter la Jordanie, Ahl el-Kaf, ici. On va faire, Inch'Allah, Bayt el-Quds aussi, Qudratillah, Inch'Allah. Voilà, et c'est des découvertes magnifiques. On rigole, on s'amuse, et en même temps, on s'enrichit religieusement, culturellement. Voilà, Alhamdulillah. L'Aqoub alaikum. Là, maintenant, j'ai amené le groupe. Alors, aujourd'hui, c'est un marché, là, derrière la mosquée, qui est ouvert que le mercredi, toute la journée. C'est un marché immense et vous pouvez faire des très bonnes affaires. C'est le marché de Fatah, que le mercredi. D'accord ? Voilà, pour des gens qui viennent ou quoi, et qui veulent des adresses, profitez de ce marché. Il y a des choses exceptionnelles. Rabbi aounkoum. حوجيانا كوغي ما تشوف ليش تلمسانية واه كاع المارشي شريته دعوة ملهمات واه راني في الديكوفيغ لا غالب كاع حد راهم دعا يحضر هاو نفرح وليداتي واه هادي شريتها الزليخة باه ندير لها كسوة الشهرة واه دايتو فوالا يا بردي راني خايف غير تلمسانية تشوفني حوجيانا حوجيانا كون تشوفني القلب يسكت لها فوالا